كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду ламаз эцаран куц а, ламаз эцаран кеп билгалйоккхуш а. Тахана 30-гӀа хьадис ду вай. عن حمران أن عثمان رضي الله عنه دعا بوضوء. Хьумранас дуьйцу Ӏусмана, Ӏусман бин Ӏаффан. ТӀаккха Ӏусман бин Ӏаффан, иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьаби ву иза. КхоалгӀа халифа ву иза бусулба нехан, Абу Бакр, Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа халифа хӀоьттина. Хьабашате, Мединате хӀижрат дина ву иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши йоӀ ялийна ву иза. Хьалха Рукъайя ялийна цо, и кхелхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Умм Кулсум ялийна цо. Цундела Зуннурайн олуш хилла цунна. Ши нур дерг олий. ТӀаккха ялсамане царна кхаъ баьккхинчарах ву иза. Дуккха а шен диканаш долуш ву Ӏусман, радияллаху Ӏанху. Ӏусмана دعا بوضوء. Цо ламаз эца хи да аьлла, кхайкхира. فغسل كفيه ثلاث مرات. Ӏусман, радияллаху Ӏанху, ламаз муха эца деза гойтуш ву, ша цхьа халифа воллушехь. Оццул дуьхьал яккхий меттигаш шен карахь йолушехь, Ӏусмана эсала хилар, цуьнан скромность гойту цо. Нахана ваха а хиъна, царна хьалхахь ламаз муха эца деза царна гойтуш. فغسل كفيه ثلاث مرات. Шен ши куьг, ламаз эца дӀаволуш, шен ши куьг кхузза дилира цо. ثم مضمض واستنشق واستنثر. Цул тӀаьхьа цо, Ӏусмана, радияллаху Ӏанху, хи кхерзира цо, бага хи кхерзира цо. واستنشق, тӀаккха иштта и хи мара а кхерзира цо, واستنثر, цул тӀаьхьа и мара чу кхерзина долу хи охьадаьккхира цо. ثم غسل وجهه ثلاث مرات. Цул тӀаьхьа шен юьхь кхузза йилира цо. ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق ثلاث مرات. Цул тӀаьхьа шен аьтту куьг шен гола лакха, гола чу а лоцуш, кхузза йилира цо. Цул тӀаьхьа, ثم اليسرى مثل ذلك. Цул тӀаьхьа аьрру куьг, пхьарс, масалан, куьйга царна цхьаьна пхьарс чу а лоцуш, тӀаккха гола лакхара, вай гола сеццаш йолчу меттера, гола жимма лакхахь мышца йолчу и чу а лоцуш, йилира цо, кхузза дилира цо шен аьрру куьг. ثم مسح برأسه. Цул тӀаьхьа шен коьрта куьг хьакхира, масхьа дира цо. ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين ثلاث مرات. Цул тӀаьхьа шен аьтту куьг билира, ког, аьтту ког билира цо, хьакъалгаш чу а лоцуш. То есть, ши даьӀахк ю кхой, кога тӀехь, масалан, хьаеана. Цунах хьакъалгаш олу, ши километр меттиг. ثلاث مرات, кхузза йилира цо и. Ког, аьрру ког кхузза билира цо. ثم اليسرى مثل ذلك. Иштта аьтту ког, аьрру ког аьтту биллачул тӀаьхьа. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гира суна, توضأ نحو وضوئي هذا. ХӀинца ас шуна ламаз оьцуш ма-хиллара, иштта хӀокху кеппара ламаз оьцуш гира суна Элча, элира цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин а хӀокху хьадиса чаккхенахь аьлла цо, иштта ша ма-эццара ламаз эца, эца ламаз юкъа эцваьлча ша хабарш а ца дуьйцуш, ши ракаӀат ламаз динчунна, цунна къинош гечдийр ду аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту вайна дуккха пайданаш хӀокху хьадисехь болуш болу. Дуьххьара ши куьг дилар. Дуьххьара Ӏусман, радияллаху Ӏанху, Ӏилма даржонан тӀехь сутара хилар гойту цо. Ӏилма, Элчан суннат даржадар тӀехь и сутара хилар, нахана юккъехь Ӏилма даржадар. Иштта Ӏелам наха цундела масал эца деза Ӏусманах, Ӏилма даржадарехь, Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана юккъехь даржадарехь. ТӀаккха иштта и даржийна матта царна дийцина ца Ӏаш дӀа а гойтуш, ламаз муха дан деза, ламаз муха эца деза, хӀунда аьлча цкъа гина долуш долу хӀума хьуна эзарза хезначул а пайдехь хуьлу иза, цкъа гина долуш долу хӀума хийла дӀалоцу. ДӀалоцу чӀогӀа дика а лоцуш. ТӀаккха Ӏусмана гайта а гойтуш, ламаз муха эца деза, дӀа а олуш гайта а гойтуш, иштта дӀакхачийра Ӏилма нахана. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, мегаш хилар хи, масалан, хи ламазан кечдина долу хи хьада аьлла дехар, и дехар дар, цхьа а карахӀат дац эцу хьокъехь. Иштта мегаш ду ламаз оьцушехь, стаге шена гӀо дайта, я шен хӀусамнане, ла хӀусамнане, иштта, масалан, стаг стаге, тӀаккха кӀанте шен хи дуттуш ламаз оьцуш гӀо дайта мегаш ду. Цу хьокъехь деана хьадис. МугӀира бин ШуӀбато баха: بينا أنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة إذ نزل فقضى حاجته. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана буьйсанна цхьаьна вара ша, элча шен гӀуллакх дина, ثم جاء, хьавеара иза цул тӀаьхьа. فصببت عليه من إداوة كانت معي, шеца хилла йолчу пхьегӀан чуьра хи доьттира ша элчанна, فتوضأ, цо ламаз ийцира цул тӀаьхьа, ومسح على خفيه, шен шина маьхьсина тӀе масхьа дира цо. Иштта хӀокху хьадисо гайтина вайна ламаз муха эца дезаш ду, ламазан порядок муха хила езаш ю. Хьалхарниг ши куьг дилира цо. Ши куьг дилар иза суннат ду. Хьо ламаз эца дӀаволалучу хенахь ахь ши куьг дилар иза суннат ду. Ши куьг бохуш дерг вай кхузахь лууш дерг хӀун ду? Кисташ тӀе кхаччалц. И киста тӀе кхаччалц, масала, куьйга тӀехь даьӀахк ю-кх вай. И киста йолчохь. Вот эс тӀе кхаччалц хӀинца вай ламаз эца дӀадоьлучу хенахь ши куьг дуьллу-кх вай. Иза дилар суннат ду, иза дилар важиб дац. Ткъа и дилар, и ши куьг дилар важиб мичахь ду хьуна аьлчи, ахь пхьарсаш дуьллучу хенахь, цигахь дилар ду иза важиб. Цхьаболчу наха хӀун до, и чӀогӀа даьржина гӀалат ду, и гӀалат дӀадаккха дезаш ду, шена хезчо, кхечаьрга шена гинчо, тӀаккха дӀадаккха дезаш ду и гӀалат. ДӀаволалучу хенахь ши куьг дуьллу вай. Хьалхара дӀаволалуш и ламаз, и ши куьг дуьллу. Эццахь и ши куьг дилар суннат ду. Первый вай йила важиб йолуш йолу меттиг муьлха ю? Иза юьхь ю. АллахӀ Дала аят цу тӀера дӀадолийна. Шайн ламаз хӀитта луучу хенахь ламаз оьцуш, «فاغسلوا وجوهكم», шайн яхь шила аьлла. Дуьххьара фард юьхь йилар ю. Ахь ши куьг дила а ца дуьллуш, хьо сразу юьхь йила дӀаволавелчи, хьан ламаз нийса хуьлуш ду. ТӀаккха и ши куьг мичахь дила дезаш ду? ХӀинца хьо юьхь йилина пхьарс буьллучу хенахь дарий, и пхьарс ахь буьллучу хенахь хьайн куьйгаш а чулаца дезаш ду-кх, хьайн пӀелгаш, куьйга пӀелгаш массанхьа, и куьг полностью хьайн пӀелгаш тӀера дуьйниг дӀа, лакхара хьайн гола сецаш йолчу метта кхин а лакхара чу а лоцуш, и болу пхьарс куьйгаца и дерриге дила дезаш ву. Эццехь дилар и ши куьг важиб ду. Эццехь дилар уже важиб ду, фард ду. Цхьаболчара хӀун до, ша хьалха и ши куьг диллира эццехь, цул тӀаьхьа кисташ йолчера дӀаволла шен пхьарс била, куьйгаш дила а ца дуьллуш, ша пхьарс буьллучу хенахь. Куьйгаш а дила дезаш ду цо пхьарсанца цхьаьна цигахь. Иштта цо и дичи, цуьнан ламаз эцар нийса хуьлуш дац, цо и ши куьг дита а дитина эцча. Цундела иза дӀакхачо деза, иза дуккха а чӀогӀа даьржина гӀалат ду иза нахана юкъахь. Таййиб. Ши куьг дилар суннат ду элира вай, цул тӀаьхьа цундела иза ша ламаз эца дӀаволалуш кхузза ши куьг диллина, цул тӀаьхьа шен юьхь юьллур ю цо. Цул тӀаьхьа бага хи кхорзур ду, то есть. Бага хи кхорзур ду цо. Бага хи кхарзар, ткъа мара хи кхарзар, иза муха хир ду аьлча, бага хи а карзина, дикка цу багахь хьовза а дина и хи дӀадоккхур ду. Иштта мара хи кхорзучу хенахь а дикка чу а узуш и хи. ТӀаккха юха мара чуьра ваха доккхур ду и хи. Иштта и дарра суннатехь кхоччуш хилар ду. Кхоччуш ламаз эцарх ду иза. Ахьа деккъа бага а карзина ваха доьттичи, тӀера-м долу хьуна иза, дала ахьа дикка багахь хьовза а дина и хи дӀадоттар, иза дика ду, иза ду иза мадмада бохуш дерг. Иштта ахьа бага мара хи кхорзучу хенахь дикка чу а узуш и хи, мара чу а узуш, нагахь санна марха доцучу хенахь, марха доцучу хенахь дукха кӀорга чу узур дац. Марха доцучу хенахь хаза кӀорга чу а узуш, и хи юха бан маррара ваха даккхар. Иза суннатехь деанарг ду. Иза то же самое кхузза хуьлуш ду. Ткъа и мари, баги мари хи кхарзар, иза важиб дуй я дац аьлчи, цигахь Ӏелимнехан разногласие ю. ШафиӀи мазхабехь суннат ду иза, Ахьмад бин Хьанбал мазхабехь важиб ду бага, мара хи кхарзар. Цундела иза разногласие юкъара аравалархьама стаг дита мегар дац баги, мари хи кхарзар. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бага, мара хи ца кхорзуш ламаз эцна аьлла деана дац. Цундела хала ма дац иза, и суннат дара иза-м бохуш дита дезаш дац. И суннат дара иза-м аьлча дан дезаш ду иза. Тем более важиб ду аьлла Ӏелимнаха а хилча. ТӀаккха и кхузза-кхузза дилар иза ламаз эцарех кхоччуш, кхачам болуш ламаз эцар ду иза, деза а ду иза. ТӀаккха шозза ламаз эцча а мегаш ду, шозза-шозза а юьлуш меже, масалан, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цо шозза-шозза оьцуш йина, ламаз оьцуш хилла аьлла а деана. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьайолу меже шозза юьлуш, цхьайолу меже цхьаццаза юьлуш, оьцуш хилла аьлла а деана ламаз. ТӀаккха цундела иза цхьазза меже юьлуш ламаз эцча а мегаш ду иза. Фарз тӀера долу хьуна. Амма дикка хьан ламаз кхоччуш хьан эцар хилар ду ахь кхузза-кхузза юьлуш, Ӏусман вайна ма-гайтара, хьан меже кхузза-кхузза юьлуш, ши куьг кхузза-кхузза, юьхь кхузза, ши пхьарс куьйгаш царна кхузза, ши ког кхузза буьлуш, иштта ахь иза дара, иза суннатехь кхоччуш ламаз эцар ду ахь. ТӀаккха эс кхузза ахь, масалан, хи кхарзарал, кхузза меже йиларал соввалар, иза мегаш дац. Иза мегаш дац, иза дика дац. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцуш гайта а гайтина, аӀрабичунна аьлла-кх: «هذا الوضوء», хӀара ламаз эцар ду, «فمن زاد على هذا فقد أساء وتعدى وظلم». Цул совнах ваьллачо, цо вон а дина, дазо хада а дина, цо зулам дина цо аьлла. Цундела кхузза ламаз эцарал а соввер вац. То есть кхузза меже йиларал а соввер вац. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо гойту вайна, иштта тӀаьхьа догӀур долуш долчу хьадисаша, коьрта масхьа дар, иза цхьазза бен хир дац. ЧӀогӀа дерг коьртах масхьа дар, иза цхьазза дичхьана, кхузза масхьа дан дезаш дац, цхьазза масхьа дичхьана коьртах даьлла. ТӀаккха хӀинца и очередность а ларъе езаш ю. Хьалха юьхь фард йолуш йолу меженашкахь къаьстина. Хьалха юьхь йила еза, цул тӀаьхьа ши куьг, ши пхьарс царна цхьаьна. ТӀаккха цул тӀаьхьа коьртах масхь, цул тӀаьхьа ши ког, ши хьакъалгаш царна. Ахь, масалан, сразу ши пхьарс бина, цул тӀаьхьа юьхь йила волавелчи, порядокехь лар ца йичи, тӀаккха нийса хуьлуш дац, ламаз эцар кхочуш хир дац. Амма ахьа хӀинца аьттониг, аьтто куьйгал хьалха аьрро куьг дили-кх ахь, эццехь мегаш ду. Эццехь хьан ламаз эцар доьхна дац. Делахь аьтто куьг хьалха даккхар суннат ду. Ахьа нагахь санна хьайн пхьарс буьллуш ву-кх хьо. Пхьарс буьллучу хенахь хьайн цхьа дицделла делахь, муха а левый куьг хьалха даьккхи-кх ахь дила. Хьайн юьхь йиллина, цул тӀаьхьа пхьарс буьллуш хьо тӀекхаьччи, левый куьг дили-кх ахь первый, правый дила дезачохь. Проблема яц эццехь. Хьан ламаз эцар нийса ду, хьайн левыйниг дина ваьлчхьана, дилла ваьлчи, юха хьайн правый пхьарс била а биллина, цул тӀаьхьа корта масхьа а дина, как обычно, хьайн ламаз ма эцар, кхидӀа дӀагӀур ву. Так, цхьаболчара ша левый куьг дилла ма диллахь, шен ламаз эцар нийса хир дац моьттуш, правыйниг а дуьллий, юханехьа левыйниг дуьллу. ХӀан-хӀа, дан оьшуш дац. Хьалха правыйниг даккха деза, суннатехь ду иза. ТӀаккха, но цхьа вицвелла делахь, муха цхьа нисделчи, ламаз эцар нийса хуьлуш ду цо. عن علي رضي الله عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. Ӏелера деана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элчан девашин кӀант ву хӀара, элчан нуц а ву иза, صلى الله عليه وسلم، رضي الله عنه, тӀаккха ФатӀимат ялийна хилла. ФатӀимат, тӀаккха иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо кхиийна а ву Ӏела, бераша уггар хьалха бусалба дин тӀеэцна а ву, тӀаккха ялсаманица кхаъ баьккхина а ву, воьалгӀа халифа а ву, дуккха а шен диканаш долуш. Цо элчан, صلى الله عليه وسلم, ламаз цо муха ийцира гойтучу хенахь боху: «ومسح برأسه واحدة». Цхьазза шен корта масхьа дира цо, цхьазза аьлла деана. Кхузза ца дина цо, цхьазза бен. Цундела Иза кхачам болуш ду, цхьазза цо масхь дичхьана коьрта тӀе. Коьрта тӀе масхь дарра, и мичара дӀадолуш ду? Ӏабдуллах бин Зайд бин Ӏасимо боху: في صفة الوضوء قال: ومسح برأسه, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен коьртах масхь дира, فأقبل بيديه وأدبر. То есть, хьалхара дӀаволавелла, юха тӀехьа дигира цо иштта, то есть. Иштта кхин билгалдаьккхина: بدأ بمقدم رأسه, шен корта, масалан, вай корта хьалхара меш йолу меттиг ю-кх лакхахь, хье болчу эс лакхахь, меш вай дӀайолуш йолчу меттера, цу тӀера элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дӀахьаькхира цо ши куьг тӀехьа, орта йолчу, حتى ذهب بهما إلى القفا, и кӀасар кӀаг болчу тӀекхаччалц, затылок йолчу. Цул тӀаьхьа ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ. Цул тӀаьхьа юханехьа хьалха хьадалийра цо уьш. Хьалхара дӀадигна, тӀехьа дӀахьаькхна, кӀасар кӀаг болчу, цул тӀаьхьа юханехьа хьадалийра цо иза. Ши куьг хьалха ша дӀадолийначера. ТӀаккха Ӏелимнехан разногласие йолуш вопрос ду. Долчу куьйгах, болчу кортан тӀе хьакха деза иза, масхь, массо корта чулоцуш хила деза, я цхьана дакъан тӀе Ӏоьттичхьана тоьуш ду иза муьлхха а аьлла. ЧӀогӀа дерг эцу масъалат тӀехь, тӀаккха элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна схьадеанарг а, иза цо ша кортан тӀе масхь дечу хенахь, массо корта чулоцуш масхь деш хилира. Цундела гӀоле дерг дуьззина долуш долу сурт а, тӀаккха дуьззина ламаз эцарх ду иза, кхоччуш корта ша берг чу а лоцуш, масхь дийр ду цо. Масалан, ши куьг, масалан, хӀокху лергаш долуш тӀе, масалан, хьажо, нана пӀелг, масалан, тӀе а бина, иштта корта тӀе, масалан, и ши куьг шин корта, и ши куьг кортан тӀе а диллина, хьалхара дӀаволавелла, тӀехьа дӀа а дигина, юха хьалха хьадалийчхьана, корта масхь дар чулоцу цо. Масхь дар бохург ду, ши куьг тӀада а дина, тӀехьакхар ду. Корта била бохург дац. Цо аьлла, иза АллахӀа къинхетам бу вай бина. ХӀунда аьлча вай корта била безаш белахьара, хӀора ламаз мел оьцу корта, масалан, вай меженаш санна тӀе хи а дуттуш, била безахьара корта, адам цомгуш хир дара, тайп-тайпана лазарш хир дара, тӀаккха шела йолчу хенахь къаьстина. АллахӀа дайдина-кх вайна тӀехула цхьазза масхь дичхьана кхачам болуш. Иштта Ӏабдулла бин Ӏамрс боху, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз эцаран куц дуьйцучу хенахь: ثم مسح برأسه صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалам, шен коьртах масхь дира, وأدخل إصبعيه السبابتين في أذنيه. Цул тӀаьхьа шен хьажо ши пӀелг элчано, Ӏалайхиссалам, коьртах масхь дина ваьлча, хьажо ши пӀелг лерга чу биллира цо и ши. Иза указательный ши пӀелг бари. ومسح بإبهاميه ظاهر أذنيه. Шен нана шин пӀелгаца лерг тӀехула тӀехьа иштта масхь дира цо. Цундела Ӏабдуллах бин Ӏумарера деана: الأذنان من الرأس, то есть ши лерг а кортан юкъа догӀуш ду аьлла. Цундела масхь дина ма ваьллехь, коьртах масхь дина ма ваьллехь, сразу юххьа ши лерган тӀе, шин лерганна масхь дийр ду ахь. Хьажо ши пӀелг лергаш чу а бахийтина, тӀаккха нана шин пӀелгаца тӀехулара, лергаш тӀехула иштта дӀахьокхур ду, тӀехьа йолу меттигера. ТӀе лергаш тӀехьара тӀехула иштта дӀахьокхуш хьацӀандийр ду. ТӀаккха хьажо пӀелг бохуш, кхин пӀелг, масалан, юккъера пӀелг хуьлийла, я цӀаза пӀелг цо бахийча, эцу лергаш чу бен, масалан, иштта цӀандичи проблема яц. Делахь элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг хӀун ду, хьажо ши пӀелг, то есть указательный ши пӀелги, важа нана пӀелги. Хьажо ши пӀелг лерга биллина, нана пӀелг ша лергаш тӀехула цӀандина цо. Иза маца хуьлуш ду, лергаш цӀандар, хьо коьртах масхь дина ваьлча хуьлуш ду. Цхьаволчара юьхь йила ваьллачул тӀаьхьа до. ХӀан-хӀа. Ахь коьртах масхь динчул тӀаьхьа, эццехь, хьо масхь дина ма ваьллехь, тӀаккха деш ду иза. Лерга, и лергаш эццехь дуьллуш ду. Цул тӀаьхьа шен ши ког буьллур бу цо. ТӀаккха юьхь йилар элира вай ламаз оьцучу хенахь, юьхь йилар аьлла. ХӀинца и юьхь бохучу юкъа догӀуш дерг хӀун ду техьа? ХӀинца дазонаш дуьйцу вай. Юьхь аьлчи, хьайн лакхара хьаж болуш йолу меттиг, эс тӀера чӀенга тӀе кхаччалц йохал. ЧӀенга тӀе кхаччалц, чӀенга вахья, масалан, чӀенга йисте кхаччалц. Ширина цунна шуьйралла лерга тӀера вукху лерга тӀе кхаччалц. ХӀинца, масалан, вай лергаш долчохь, иза мажжий лерг йолчу меттехь хуьлу цхьа кӀай меттиг, иза а тӀехь чу а лоцуша, йила езаш ю иза юьхь. Хьан юьхь тӀехь, масалан, яьлла маж, цхьа нилх елахь, цхьа чӀогӀа яьлла, цхьа юкъа маж яцахь, эцу хьайн юьхь чӀора тӀе хи кхачийта дезаш ду. Юкъа яьлла маж елахь, тӀаккха цу маж тӀехула тӀехьаькхчахьана кхачам бу иза хи. Ша эцца юкъа ца кхачахь. Цундела цхьаболчара нийса бетта хьоькху иза, мара болчий, юьхь йолчий, куьйгаш хьалий, вахьий хьоькху. ХӀара боккха маж йолуш йолу меттиг, беснеш, тӀаккха и лергаш долчохь йолуш йолу меттиг а, и меттиг йийла а ца юьлуш. Иза нийса дац. Мел йолу метте хи кхочуьйтуш йила еза юьхь. Коьрта тӀера, мешан вадо хье болчу вай меш йолчу меттиг цигара дӀаволавелла, чӀенга тӀе кхаччалц йохаллий, лерга тӀера вукху лерга тӀе кхаччалц шуьйраллий. И шайга юьхь ю, и шайга йила езаш ю. ТӀаккха пхьарсаш дуьллучу хенахь, хьо юьхь йилла а ваьлла, пхьарсаш дуьллучу хенахь, вай ма-аллара, хьайн куьг а чулаца дезаш ду ахь. Куьг, пхьарс, гола сетташ йолчу метте, масалан, голал жимма лакхахь вай муьйш йолу меттиг чу а лоцуш. Ша долу куьг ду ахь дилла дезаш дерг. Декъа цхьа пхьарс била а биллина, кисташ. Масалан, важа куьйгаш Ӏадда а дитина, пӀелгаш Ӏадда а дуьтуш, масалан, иштта дилла дезаш дац. Ша долу куьг ду дилла дезаш дерг. Когаш дуьллучу хенахь а вай хьакъалгаш чоккхара, хӀара хьаькхаш чу а лоцуш, кога даьӀахкаш, хӀара ши даьӀахк вай, масалан, иза чу а лоцуш, цу тӀе кхаччалц доцу, цу тӀе кхаччалц дац иза. И ши даьӀахк чу а лоцуш йила езаш ю. И шиъ цхьаьна чу а лоцуш, ког билла безаш бу. Цхьа меттига хи ца кхочуш, ца юьсуьйтуш. Ткъа иштта ламаз эцна стага шай Ӏусман вайна ма-гайтара, ламаз эцна, цул тӀаьхьа ламаз дечу стага эцна юкъа хабар ца дуьйцуш. ТӀаккха хабар ца дуьйцуш аьлла а дийцина, цхьаболчара дага дуьненан хӀума а ца юхуьйтуш аьлла, иштта маьӀна даьккхинарш бу цу хьадисехь. Цо дӀахӀоьттина ши ракаӀат ламаз дичи, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха АллахӀ Дала цунна цунна дина долу къиношна гечдийр ду, то есть кегий къиношна. ТӀаккха иза ламаз эцаран куц дара, ламаз эцар иза деза Ӏибадаташах ду иза. Ламазна бехкам бу иза. Хьо ламаз эцна а воцуш, тӀаьхьа схьадогӀур ду вайн хьадисехь, ламаз дичи хьан ламаз кхочуш хуьлуш дац. Цундела и ламазан бехкам болуш долу хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду иза. Ӏибадат ду иза. Ахь хӀора ламаз меже йила мел юьлу а, ахь ши куьг дилча, хьан куьйгашца ахь дина долуш долу къинош дӀадолу. Юьхь йилча, масалан, бага хи кхорзуш, мара хи кхорзуш, юьхь юьллучу хенахь, пхьарш дуьллучу хенахь, когаш дуьллучу хенахь, ахь хьайн куьйгашца, когашца дина долуш долу къинош охьадолуш ду хьан дегӀа тӀера. ТӀаккха Ӏибадат ду иза. АллахӀ Дала хьайга де аьллан дела, эцунна муьтӀахь хуьлуш деш ду ахь иза, и ламаз эцар. Цундела эцу Ӏибадатехь ледарло ян мегар дац, кхоччуш хила ма-деззара эца деза и ламаз. ТӀаккха кхин а схьадогӀур ду вайн ламаз эцарехь долуш долу цхьацца хьадисаш, цу тӀехь тахана кхачам бийр бу, والحمد لله رب العالمين.